Nos sigue akinan na e trabou number nuebe. Esaki ta un trabou ku ta reflehá diferente e diferente dimenshonnan di nos sosiedat, e diferente espasionan habrí, e parti di industrialisashon, e parti ku ta afektá tambe nos isla, no, e parti di desaroyo ku eigenlijk bo ta bisa komo 40 aña pasá tabata tin un rafinaderia akinan riba nos isla i awor eigenlijk e no ta funshoná mas. Anto tambe kiko ta bai pasa ku tur e trabou ku tin den e espasio, tur e ophetonan, tur e parti di kambio den e naturalesa, kiko esaki a hasi pa ku e naturalesa, kon esaki a afektá nos isla, e naturalesa, e espasio ku ta den pa añanan añanan largo. Pero tambe e ta reflehá tambe un bòter, e ta reflehá un kaha, e ta reflehá diferente partinan, dimenshonnan, espasionan, formanan ku nos por enkontrá ariba nos isla. Esaki eigenlijk ta un trabou ariba su mes ku mi a Pensa pa trese den forma aki ku tin un tapa ku ta riba flur, pero e tapa no ta na e bòter, e tapa no ta sera e kaha, e tapa no ta sera e spasio, e ta semper habrí. I tambe bo ta wak ku tin diferente ophetonan den dje ku ta ta forma parti di e tres lekturanan ku a wòrdu duna den e tres simannan akinan. Mi tin ku bisa tambe ku bo ta wak e konekshon di tur kos huntu, klaro, pasobra tur kos ta konektá na otro den sentido kon un ta afektá e otro i kiko ta e konsekuensianan di esaki. E tres coverallnan ku e kadushinan riba nan ta reflehá e tres puntonan riba e isla, di e isla, konhuntamente ku e Noordoost Passaat. Pero tambe e forsa e e parti laboral, coverall, mi ke men e parti di trabou, bo ta lora bo manganan i bo ta bai ya laborá, bo ta bai traha, bo ta bai ki bo ta bai krea pa bo por funshoná, pa bo por biba, pa bo por tin un mihó porvenir. No pa bo so, pero pa bo isla, pa bo famia, pa bo hendenan, pero tambe e relashon di esaki, kon bo akshon ta afektá bo espasio, kon e ta afektá bo bo medio ambiente, kon esaki, kon serio bo ta tuma esaki eigenlijk. Dus e kaha aki ta manda un kaart di Pandora eigenlijk. Pero no, tampoco, pasobra e ta habrí pa por wak dor di dje. Pero tambe e dificultadnan ku ta bin kuné e Claro ku desaroyo ta algo hopi importante pa mi bisa esei atrobe pa un isla i kon leu nos a yega awor. Claro ku nos ta kòrda awor ki dor di E desaroyo nos isla a krese, nos isla a haña un un otro forma di bida, a haña un otro tipo di status, a haña un otro formashon mental, físiko, kultura i tambe Bida en general, bo ta wak ku e agrikultor di doshen aña pasá kasi bo no ta wak e mas, el a kasi kisa ki ta bai pèrdí. Pero awor aki bo ta wak dor di sirkunstansianan di covid, dor di sirkunstansia di èksport import. ku esaki no ta die fásil mas i bo ta wak ku preisnan ta subi, invoerrechtennan ta subi, tur kos ta bai haltu, anto bo ta bisa e salario di e obrero, e salario di e trahadó, di e persona ku tin ku traha, sakrisifiká hopi kos pa por yega na un tiki plaka, no tin tampoko no bo no bo no ta wak su fruta eigenlijk, bo no ta wak e e trabou, bo no ta bo ta realisá ku bo ta kere bo ta traha pero bo tin ku traha pa bo no muri. Dus eigenlijk op een gegeven moment bo ta sinti normalmente bo ta bo ta traha pa biba pero den e kaso aki e ta bira bo ta biba pa traha. Anto kiko ta pasa ku e hende? Kon esaki ta afektá e e parti mental di e hende? Kon e ta afektá e parti físiko, e parti spiritual, e parti di por funshoná debidamente, funshoná bon, funshoná saludabel den un den e sosiedat ku nos ta bibando aki. Kon difísil mundu mes a bira. Mi ta papiando di e e e mundo eksterno i e mundo akinan ku ta algu ku nos no ta no ta nos no ta realisá eigentlik. Dus e kaha aki ta tin hopi nifikashon pasobra den e parti di e lektura di abuso di mucha mi a kuminsá den e kaha i ku un tape na mi boka anto reflekshonando riba e abuso mental, riba e abuso físiko, e abuso seksual, e abuso di di mucha, e abuso di hende, abuso di hende muhé, di hende hòmber, abusonan ku ta tuma lugá, abusonan verbal, abusonan dor di poder, dor di, dor di, ya, dor di status, dor di tur kos ku ta, ku ta enserá tur loke ta eksterno, kon esaki ta afektá e hende, e mucha, anto kon su bida ta bai ta den e proseso aki. Esaki ta forma parti tambe di e e lectura, e performance tambe di abuso di mucha, ku ta refleha e diferente lagennan, e diferente layersnan di problematica aki cu hopi bia e ta un un circulo vicioso cu bo ta cay den dje sin cu bo haya un ayudo, sin cu bo haya un support, sin cu bo haya ya e balor di e hende no cu bo cu ta wordo bisa cu e hende tin e hende ta central e balor di e hende cu mi no ta wak cu mi cu mi ta bo ta wak e parti fisico di e estado di e e curpa pero bo no sa kico ta tras di e esaki. Dus bo ta wak tres diferente lectura di tres diferente presentacion di di e lecturanan tambe di e performancenan den unu. Anto bo ta wak ku e conexion ku e kabuya ku ta sigui bai rond den e exposicion. Tin di haber tambe ku hende muhé, hende hòmber i hende su derechonan, no? Ku bo ta kuestioná hopi kos over di esaki, bo ta kuestioná palabranan, bo ta kuestioná gestonan, formanan, medidanan ku e hende tin ku dil kuné, ku e hende mester biba kuné tur dia. Ta kon esaki ta afektá tur kos? Bo espasio, bo físika, bo mente, bo spiritu i bo bida, bo i bo futuro.